Korekto, mi a prepará e muchanan bèrdat pa e Kookboek Internashonal. Nos tabata tin tres siman largu ku nos a hasi preparashon di entrevista, kon nan mester entrevistá. E muchanan a gusta un mundu. Ora ku nan a bai hasi e entrevista mes tambe tabata ègt leuk pa mira kon nan a bo mira e frutanan a sali di tur e lèsnan ku nos a duna. Kuantu mucha total a partisipá? Nos tabata tin seis mucha en total ku a partisipá. Tabata tin dos mucha hòmber, kuater mucha muhé ku a partisipá. Di diferente klasnan, klas sinku, klas kuater i tambe di klas unu. Kon e muchanan mes durante di e preparashon pa e platonan, kon tabata nan reakshon pa nan mes a mira i siña kosnan diferente? Promé instante ora ku mi a introdusí na nan kiko ta e platonan ku nan tin ku bai prepará, nan a bisa mi, No, jufrou, ami no ta kome kohe, ami esei no, esaki no. Dikon nos no ta kambia e resetanan? Pero al fin i al kabo ora ku nan mes tabata tin ku bai trah'é, nan mes a bai purb'é, nan a gusta un mundu, nan a gusta e platonan, anto te asta nan a puntra ki dia tin mas. Kon e bisa e pa loke nan ta mira e speserijnan, kosa ku kisas nan no ta mira na nan kas mes, kon nan a deal ku esei? Vooral nos papia di palatonan hopi outéntiko. Por ehèmpel, manera e sòpi di kadushi ta algu ku bo no ta haña aki na Boneiru fásil ku un hende aki na kas ku lo hasiele. Esei mes nan a keda manera, ta kon nos ta bai prepará e kadushi? Promé, ami tampoko ta promé biaha ku mi a kome e sòpi di kadushi. E tabata mas bien, nos a pensa ku tabata e blanku di e kadushi nos lo a kushiná, miéntras tantu ta totalmente, henteramente otro kos. E spesereinan ku tin ku wòrdu usá tambe ta totalmente diferente ku lokual ku bo ta usa na kas. Dus, tur kos ta diferente i nan a ègt enjoy. Ku e eksperensia aki, juffrounan pensa pa hasi algu pa duna kontinuidat na e proyekto aki? Korekto. Lokual ku nos ta hasi ta ku despues di dia nan tin ku sigui bai buska resetanan tradishonal. Anto ku esaki nan mester, nan mes tin ku bai interview nan welo, nan wela, bai kunuku, bai serka un otro hende, bai kaminda nan ku tin restaurant di kumindanan krioyo pa nan por hasi interview i skibi e reseta.